Mir hunn och nach eng Kéier iwwert den Index op eiser Journée parlementaire geschwat. Am Wahlprogramm vum adr hu mer eis kloer zum Indexsystem bekannt. Mir kënnen och mat deem Accord, deen an der Bipartite geholl ginn ass, kënne mer averstane sinn, well den Index am Prinzip, an dat ass eis dat Wesentlecht, erhale bleift. De Wuerekuerf gëtt net geännert an et kann dann eben eng Verschiebung komme vun engem oder zwee oder e puer Méint, dat ass egal. Mee wat fir eis wichteg ass, dass de Wuerekuerf an den Index a sengem System integral erhale bliwwen ass. Wou mer awer net kënnen dermat d'accord sinn, dat ass mat der Prozedur, wéi dat Resultat zustane komm ass. D'Regierung an den Här Juncker, déi hunn déi éischt Tripartite am Fréijoer scho vermasselt, well se net ordentlech preparéiert hunn, wat iwwregens gëschter op enger Pressekonferenz d'Sozialisten zouginn hunn. Elo déi Bipartite, déi do gemeet ginn ass, dat schéngt eiser Meenung no de gréisste Feeler ze sinn, dee Jean-Claude Juncker zënter laangem als Regierungschef gemeet huet. Den Här Juncker huet geschwat direkt no de Wahlen, dat wier e Succès. Och d'Sozialisten hu geschwat, wéi wa se de Stresstext bestanen hätten, d'Regierung an hir Partei. A se hunn souguer den Här Juncker d'lescht Woch gelueft fir seng gutt Verhandlungsméiglechkeeten, déi e gemeescht huet. An dofir ware mer iwwerrascht, datt op eemol gëschter de sozialistesche Parteipresident geschwat huet, wéi wann de Stresstest net gepackt wier an dem Här Juncker quasi e Virworf gemeet huet, en hätt an enger Euphorie no dem Resultat do Saachen deklaréiert, déi en awer a Wierklechkeet net sinn. Et schéngt also, wéi wann de Kaméidi an der Regierung och elo no deem Accord do giff riit weider goen. Et ass eng regelrecht Chaosregierung. Déi Regierung hei ass um Enn, déi hëlt nach just Accorde just fir ze iwwerleeën. Datt wat d'lescht Woch hei geschitt ass, datt mat de Gewerkschaften een Accord getraff ginn ass, wéi gesot een Accord dee mir akzeptéieren, mee wat mer awer wat d'Form ubelaangt net kënnen akzeptéieren. Et kann net sinn, datt d'Patronen, déi als Haaptregulatoren an Investore vun eiser Ekonomie esou behandelt ginn, wéi dat hei de Fall ass. Et kann een net mat de Gewerkschaften en Accord treffen an d'Patronat nach just driwwer informéieren, wat si dann ze bezuelen hunn. Datt d'Patronat sech dat net gefale léisst, Ass normal. D'Reaktioun ass verständlech. Et dierf een also mengen, hei kann een net soen, datt d'Regierung hei gutt gehandelt huet. Hei huet se e krasse Feeler gemeet a mer sinn och iwwerzeegt, mer sinn och iwwerzeegt, datt d'Patronat wäert iergendwéi drop drängen, elo och iergendwéi eng Kompensatioun ze kréien an datt de Pak, esou wéi e virläit, datt deen nach net definitiv ass. Dat muss d'Regierung sech da selwer zouschreiwen. Esou fiert een net mat Sozialpartner, datt ee se virun e Fait accompli gestallt huet. Et wier och net ëmgedréint richteg gewiescht, wann d'Regierung mam Patronat een Accord getraff an hätt dann zwee Deeg dono d'Gewerkschaften informéiert. Déi hätten dat doudsécher och net akzeptéiert an esou geet et net an déi aner Richtung. Also hei huet den Här Juncker an seng Regierung e ganz, ganz krasse Feeler gemeet, wat eiser Meenung no d'soziaalt Klima, och d'Tripartite fir an déi nächst Méint a Jore wäert ganz staark Belaaschten, a wenn och haut oder gëschter den LSAP-Parteipresident Alex Bodry scheinheileg gesot huet, et misst een awer onbedréngt erëm zu der Tripartite zréckkommen an et misst een dat kucken esou séier wéi méiglech ze maachen. Also ech mengen, méi scheinheileg kann ee praktesch net schwätzen, nodeem en d'lescht Woch dat dote gemeet huet, dann dës Woch hinzekommen an de Patronen esou wéi mer géifen d'Lëtzebuerger Bräi ëm d'Maul schmieren, dat ass net engem Sozialist würdegt, also en hätt dat sollten seng Roll da viru spillen a lo net hei de Schläimschësser spillen. Et däerf een och net vergiessen, och wann dat Resultat hei erauskomm ass, datt d'CSV an d'LSAP den Index wollte staark manipuléieren. Et ass also op Drock vun der Oppositioun an de Gewerkschaften, wou dat net zustan komm ass. An et muss een awer wëssen, datt een d'Oppositioun muss relativ an der Chamber aschränken an där doter Fro, well déi DP an déi Gréng, déi hätte gären eng Indexmanipulatioun gehat. Ech erënneren drun, datt déi virun der Summervakanz bei den Debatt iwwer d'Lag vun der Natioun eng Motioun an der Chamber eraginn hunn, wou se d'Regierung opgefuerdert hunn, datt nach misst dëtt Joer den Index moduléiert ginn, an der feiner Sprooch manipuléiert oder verschlechtert an der Realitéit. Den Här Juncker huet natierlech och mat der heiter Strategie seng eege Leit. Bäilafen. Ech wëll drun erënneren, datt den Här Juncker déi populistesch Aussoe gemeet huet vun der Deckelung vun dem Index, wou en esouguer nach gesot huet, wa mer géifen d'Pëtrol, den éischten géifen d'Pëtrolspräisser eraushuelen an dann den öffentlichen Transport gratis maachen, obschonn en dat bis haut ëmmer ofgeleent huet, a wou en dann dunn am Fong seng Leit an hirem chrëschtleche Gehorsam, den Här Schiltz, Wolter, Thiel, do drop gespronge sinn an net midd gi sinn, fir déi Idee vun hirem grousse Chef, fir déi weider ze verteidegen. An déi hunn natierlech och elo eng op den Deckel kritt. Si hu seng Ideeë verteidegt an et ass awer elo näischt méi vu sengen Ideeën iwwreg bliwwen. Hien huet sech elo ganz einfach erëm op eng aner Richtung ausgeriicht. Mee och an d'Fro vun dem Index kritt eis Regierung jo regelméisseg international Schützenhëllef vu baussen, sief dat vun der OECD oder sief dat vum Chef vun der Europäescher Zentralbank, dem Här Trichet, dee jo d'lescht Woch nach no enger Reunioun vun den Eurogroup-Finanzminister sech geäussert huet iwwert den Index hei zu Lëtzebuerg, an deem datt den Index Lëtzebuerg wier incompatibel mat enger europäescher Währungs a Wirtschaftsunioun. Dat ass eng interessant Fro an duerfir hu mer och eng Question parlementaire un de Lëtzebuerger Premier gëschter erausgeschéckt, wou mer de Lëtzebuerger Premier froen, ob dat och d'Meenung vun der Lëtzebuerger Regierung a vum Lëtzebuerger Statsminister wier, datt den Index net compatibel wier mat der Europäescher Währungs a Wirtschaftsunioun an hunn och zum Lëtzebuerger Staatsminister gesot, e soll eis emol soen, ob en och wisst, wat de President vum Eurogrupp dovun giff halen. Mir fuerderen den Här Trichet duerfir och op, hie soll den Europäer a speziell an dësem Fall de Lëtzebuerger bis op de leschten Cent genau soen, wat hien de Mount verdéngt. An e soll wierklech näischt vergiessen, och dat, wat e bësse riets a lénks an iwwerall emol esou nach bäiverdéngt. Wann den Här Trichet dat géif maachen an dann duerno géif erklären, datt den Index hei zu Lëtzebuerg eng Gefor fir d'europäesch Wirtschafts a Währungsunioun wier, Ech sinn iwwerzeegt, all Lëtzebuerger hätt Matgefill mat him a géif seng Suergen duerchaus verstoen. Mir maachen eis Suergen iwwer eis Sozialpolitik hei zu Lëtzebuerg. Europa gëtt ëmmer méi eng Gefor fir eis Sozialsystem hei zu Lëtzebuerg. D'Sozialpolitik ass laut den Traité wuel eng national Kompetenz. Europa setzt awer ëmmer méi Kaderen an ëmmer méi enk Kaderen, wou déi Sozialpolitik sech nach däerf dran beweegen. Mir musse lo eis staatlech Budgeten der Europäescher Kommissioun virleeën. Mir hu Maastricht, mir hunn Defizitkritären. Am Kader vun der Liberalisatiounspolitik gi mer ageschränkt a mer kréien ëmmer erëm weider gesot, datt mer hei zu Lëtzebuerg dëst missten änneren, dat, den Index, dann erëm d'Pensiounen, obschonn Europa direkt offiziell mat der Sozialpolitik näischt ze dinn huet, kréie mer ëmmer, ëmmer erëm méi de Kader gesat. An duerfir soe mer ganz kloer, Wenn dat dat Europa ass, dat wëlle mir net. Dat ass en Europa, wat eise Sozialsystem hei zu Lëtzebuerg ëmmer méi a Gefor bréngt. Mir wäerten an där doter Richtung also eis Politik an den nächste Wochen a Méint ausriiten. Mir wäerten och eng haart Oppositiounspolitik maachen. Mir wäerte ganz Kloertext schwätzen. Mir wäerte kee Blat virun de Mond huelen. Mir soen dat, wat muss gesot ginn. A se mussen also dermat rechnen, datt d'ADR och an Zukunft hirer Roll voll a ganz bewosst gëtt an der Chamber.